Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai ’nduikeu zie 29 rimai, tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Dima Hasao District ge makum tingkum 2024, keriekeu zie 8 mai dezaine North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu election bam rabe lam gene Durun 1 ’Nchaikui Semkhor constituency ge independent menai BJP candidateme guâ kangguame kakge kakleube pedai ze independent candidateme guâ kangguame ne BJP candidateme guâ kangguame je ’nggi bei ze BJP candidateme guâ kangguame mina hangna kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 kum ge NCHAC gu election bam rabe ge BJPme ne BJPme je nga mak ze kagene BJPme ne BJP kerai chuna Hatikhali constituency ge ’nggi ze BJPme ne tat ze BJP candidateme je nga mak kagene chipau kelei ge ze independent candidateme je nga ze vote kai ra hangge votersme ramme je kecharangkâng pei ze lu ze la lei ze kacheube saseu wang de lei. Zai aize NEHme ne tat ze ground report peichang gai de lei. Chuna Hatikhali constituency ge BJPme ne BJP kerai ’nggi ze BJP candidateme je nga mak ze kagene independent candidateme je nga ze vote kai ra hangge kecharangkâng pei ze lu ze la lei ze kacheube ze NEHme ne tat lu ze interview lube ge publicme ne salia de lei. Zaine Dima Hasao District ge Trinamool Congress Party, TMCme ne penui gu office taki Haflong Town pebâm kechâm châm ge teleu ’nsap kai lube, ’nzenai ’nduikeu zie 28 bamai ge letpatbe tâtew gai de lei. Zai Dima Hasao District gu Trinamool Congress Party ge besuitewbepeu President Aching Zeme ne sa ze chuna Haflong Town pebâm kechâm châm ge TMCme gu office taki teleu ’nsap kaibe za election wang rabe ziegene lokat hangge tew ’nsap kai lei ze kacheu de lei. Kagene hesuatat hang ze TMCme gu record yi ze publicme gu support ne yi bei na TMCme gu office taki ze du peting petâ hangge teleu ’nsap ku lei ze kacheu de lei. Zaine ’nzenai bamai ge TMC office taki Haflong Town pebâm kechâm châm ge letpatbe tâtew gaibe ge ziemmena gekieme ne ’nchâ ze TMCme je wang gai beibe ziegene Dima Hasao District gu TMC President Aching Zeme ne besuiyibe sam du pei gai de lei. Zaine Dima Hasao District ge makum tingkum 2024 NCHAC gu election wang dai rabe ge pelane seat 28 bambe ge ze BJPme ne uncontest gene seat seruk ga duitat de lei acheu leuse du seat 22 bambe ge ze Trinamool Congress, TMCme ne du wang dai rabe election ge seat 12 constituency pebâm kechâm châm ge ’nta gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, West Khonsa gu former MLA Yumsen Mete je kapchatbe ze National Socialist Council of Nagalim, NSCN-KYA sipaime ta lei ze kacheu de lei. Zai Yumsen Mete je kapchatbe lam ge NSCN-KYA sipaime ne penui gu statement ge sa ze West Khonsa gu former MLA Yumsen Mete ne NSCNme je ngau gai lakbe ziegene penui ne ’nchat ze kapchat lei ze kacheu de lei. Zaine West Khonsa gu former MLA Yumsen Mete je kapchatbe ze tettibe ’nduikeu hezie 16 mai Raho Kolo tai Tirap District gene kapchat ni de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne tettibe sum mai ge sa ze North East State pebâm kechâm châm ge hezie kechum zaine medai ne lung ge kemo him gu lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura State ge wang dai rabe ’nduikeu hezie 31 riak kechangbe tingchu ’nsangne kemo him gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gene ULFA hênamkiangna sipaime benai Indiaram gu centreme kakge desieyibe tew ze teleu ’ntia ra hangge namai ’nduikeu zie 29 rimai ge peace agreement ze sign tew gu de lei ze kacheu de lei. Zaine ULFA hênamkia sipaime ne Indiaram gu centreme dage desieyibe tew ze teleu ’nchi ra hangge namai ’nduikeu zie 29 rimai ge peace agreement sign tew ra hang tettibe hemamai ge New Delhi ge hang ze ULFA hênamkia sipaime ruage du besuitewme ramme, delegationme ramme bam ka di kau de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe dam mai ge peace interlocutor A.K. Mishra ze du ngua kampau lei ze kacheu lei. Zai tettibe tingkum 2011 peting ketieme ne ULFA hênamkia sipaime benai Indiaram gu centreme kakge desieyibe tew ra hangge peace talk ze ngua mpau chu di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Union Home Ministry officialme je ULFA hênamkia sipaime ruage du pesuitewme leadersme ne ’nzenai sum mai hegî ge ngua kampau lei ze du kacheu de lei. Zaine ULFA hênamkia sipaime benai Indiaram gu centralme kage peace accord sign tewbe ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma du bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Imphal Regional Institute of Medical Sciences reheuki gu senior doctor je beubeibe lam gene doctorme ramme zaine medical studentme ramme ’ntau lu ze protest tew di ze reheuki ge ka'nrame ramme kahereu de lei ze kacheu de lei. Zai chige doctor zai medical studentme ramme ne Regional Institute of Medical Sciences reheuki gu outpatient department suagene ’ntau lu ze protest tew de lei ze kacheu de lei, penui gu senior doctor je beubeibe lam gene. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kage kakleube patbe gene penui ki hemi ne ruto ’ndime mei, zaine penui ki tew ’nsia ’ndi ze penui ki ’nggame je nga ra hangge Manipur Cabinet Meeting hero Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai ’nduikeu zie 28 ba mai ge Chief Minister Secretariat ge nguatewbe gene teleu ’nchi ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine pesuangka ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge hezat kena kage kakleube patbe gene hemi ne ruto dibe mei, zaine heki tew ’nsia dibe mei ge heki kat ge kecharangkâng lak kat nga ra hangge kamkeu gai de lei. Zai chuna Manipur ge kakleube hezat kena Kuki menai ’ngkime kage patbe gene mina 661me penui ki ’ngga ze relief camp bebâm kechâm châm state lungge 350 ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe gene ziemmename bambe zaine hekibe ze kechâm châmbe ruto ’ndibe 4786, zaine hera kakellumbe ki Hindume gu temple mei zaine Christianme gu heraki mei hemi ne ruto ni zaine tew ’nsia nibe ze 386 lamui lei. Zai Nigeria kedei Central Nigeria kacheube bam ge Christmas ting ge kakleube patbe ze Muslimme ne Christianme je kanggi kau lei ze kacheu de lei. Zai Nigeria kedei Central Nigeria kacheube bam ge Christmas ting ge Fulani Muslimme ne hênamkiangname ramme je ngua lu ze hekie hengeu zaine hereime ru gimi tei lu ze kelo 15 ge tat ze Christian herasieme ramme je ’nggi ze mina 198me je deichen di, zaine mina 300 suakieme ne kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Nigeria Central Nigeria kacheube bam ge Fulani Muslim hezatme ne kelo 15 ge Christmas ting ge Christian herasieme je kanggibe gene mina gekieme chuna riâ chang ze tat kai dibe bam chî mak ze lamui rei lei ze du kacheu de lei. Zaine chi Central Nigeria kacheube bam ge Christmas ting ge Muslim hezatme ne Christian herasieme mina gekieme je tewchat nibe chang ge du sipaime ramme ’nchat ka 12 riâ kechangbe pie ze ning tinggeu ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nigeria kedei gu President hangge kelang gai kahechibepeu henai kum gene kelang gaibepeu Bola Tinubu ne security agencyme je chipau bam ge peu lu ze deichatme je nîm ra hangge langpat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei gu Human Rights Organization Intersocietyme ne sa ze Nigeria kedei ge tingkum 14 lungge Muslimme ne Christianme je deichat nibe ze mina 50,000 peirei chang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’nduikeu zie 29 rimai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei.